Bore da I chi, a chroeso chi I oedfa newydd yng Capel y Ffynnon y Sul cyn y Nadolig. A tro yma, yn bod ni wedi gobeithio byddwn y gynulleidfa yma, oherwydd yr hyn sydd wedi digwydd ddoe, oedden ni'n credu bod hi'n ddoethach. Mae dim ond 2 ohonon ni sydd yma y bore yma. Dwi'n pregethu a Steffan yn gwylio ar ôl y dechnoleg. Felly, dyn ni'n arbennig o ddiolchgar bod chi'n ymuno efo ni. Ac am I chi wybod yn bod ni a chonsern drostoch chi ac yn awyddus iawn I fod o help os ydych chi angen cymorth dros gyfnod y Nadolig fel hyn. A heddiw, bod y papurau newydd I gyd yn deud bod Nadolig wedi cael ei ganslo, dyn ni yn dathlu'r Nadolig, dyn ni'n meddwl am yr hanes ac yn ceisio llawenhau yn hynny. Wedi dweud hynny, dyn ni'n cydymdeimlo efo un teulu yn yr eglwys sydd wedi colli aelod annwyl yn ystod y dyddiau dwytha yma. Ond yn y cyfamser, dyn ni'n gweddio drostoch chi ac yn dymuno bod Duw yn gymorth I bawb sydd yn mynd trwy gyfnod tebyg ar yr adeg yma. Heno, mae yna gyfle I chi ymuno efo ni eto mewn cyfarfod arbennig, carolau yng ngolau Canwyll, a bydd hynny am 5 o'r gloch, a bydd o eto ar yn sianel YouTube ac i'w weld ar Facebook. Ond gadwch I ni ddechrau heddiw trwy fynd yn ôl I bentre Nazareth. Mi oedd Mair yno yn hogan ifanc yn ei harddegau, yn disgwyl bywyd digon cyffredin, mae'n siŵr, ond mae bywyd hi'n cael ei droi ar ei ben I lawr. Ymddangosodd yr angel Gabriel, a'r angel yn deud wrthi, paid â gofni Mair, oherwydd cefaist ffafr gyda Duw, ac wele byddi'n beichiogi yn dy groth ac yn esgor ar fab a gelwi ef Iesu. Bydd hwn yn fawr a mab y goruchaf y gelwyr ef. Rhydd yr arglwydd yw iddo orsedd Dafydd ei dad, ac fe deyrnasa ar ddi Jacob am byth ac ar ei deyrnas ni bydd y diwedd. Dyma wyrth ar droed. Mae'r nyn wedi cael ffafr neu profi gras Duw, a dyn ni oherwydd hynny hefyd yn gallu profi gras Duw efo'n gilydd. Felly gadwch I ni dechrau closio at yr hanes. Gadwch I ni ganu carol efo yn gilydd. Tua Bethlem dref awn yn fintau gref ac addolwn ef. Gyda'r llwythau unwn unau ar y llwybrau at y cryd, tua'r preseb awn, gyda chalon lawn a phenlinio wnawn. Oh
A diolch i gwmni Sain am ganiatad i ddefnyddio un o'i recordiau nhw ar gyfer y garol yma a'r garol nesaf. Reit, wel blant, dych chi, mae'n siŵr, yn edrych ymlaen rwan at ddiwrnod Nadolig. Mae'r ysgol wedi cael, dych chi'n cael bod adre, a dych chi falle efo'r anrhegion o dan y goeden, a dych chi eisiau mynd i chwilio falle, a meddwl beth sydd yna tybed. Wel, heddiw, dwi am sôn wrthoch chi am anreg ges i yn gynharach y flwyddyn yma. I ddweud i gwir, fydd ar ei brynu'r anreg i fi fy hunan. Achos dwi'n mwynhau gwylio adar, a meddwl sy'n dda cael tynnu lluniau o adar. Ac felly, mi nes i brynu camera. A mae'r camera yma gynnau i mi gael tynnu lluniau. A i ddweud i gwir, mae'n tynnu lluniau reit dda. Ond weithiau, mae'r adar chydig bach yn bell, a dwi ddim yn gallu tynnu lluniau nhw efo'r camera fel yma. Felly beth sydd gynnau wedyn ydy, mae gynnau be maen nhw'n galw'n lens, a mae'r lens yma chydig bach gwell, chydig bach hirach, a mae'n gallu gweld ymhellach. Ac felly be dwi'n gwneud, dwi'n trio bod yn ofalus fama, dwi'n eisiau colli nhw, dwi'n tynnu hwn, a wedyn dwi'n gallu rhoi hwn arnodd. A wedyn ydych chi'n gweld, mae hwn yn estyn allan, a mae'n mynd yn fwy, a mae'r radar sy'n bellach ffwrdd, dwi'n gallu gweld nhw wedyn, a dwi'n gallu tynnu llun efo hwn. Ond weithiau, tydi hwn ddim digon da. Mae'r radar yn rhy bell, a dwi'n dal ddim yn gallu gweld nhw. Felly, mae gynna i hwn, a mae hwn yn lens sydd yn gallu gweld dipyn pellach, a wedyn be dwi'n gwneud ydy dwi'n tynnu y lens yma i ffwrdd, a dwi yn rhoi y lens yma i fewn os gai gofio pa ffordd dwi'n rhoi e mewn. Dyma ni. A rwan mae'r camera wedi mynd yn eitha trwm, ond ydych chi'n gweld mae o yn bell, a dwi'n gallu tynnu llun adar yn bell i ffwrdd, a dwi'n gallu gweld nhw ar y camera fel yma. Felly, dyna un peth dwi wedi gael. Dwi'n gwybod os fyddwch chi'n cael camera Nadolig yma, os oes unrhyw un ohonoch chi eisiau camera, ond dyma'r camera dwi wedi gael, a dwi'n cael lot o hwyl yn edrych am adar ac yn tynnu lluniau. A pan maen nhw'n bell ffwrdd a dyn nhw'n gwybod mod i yna, dwi'n gallu gweld nhw. Mae rhywbeth fel hyn yn handi i weld pethau bell ffwrdd yn dydy. A rwan dwi eisiau chi feddwl am rhywbeth arall sydd yn bell i ffwrdd. Hanes y Nadolig. Yn bell i ffwrdd. Da chi wedi clywed, a dwi'n siŵr bod dad a mam wedi deitha chi, da chi wedi clywed sawl tro, mae Duw'n eich caru chi. Ond weithiau, ydych chi'n meddwl, wel, sut mae yna'n caru ni? A ydych chi'n mynd siŵr iawn, ydych chi'n mynd gweld yn iawn sut mae yna'n caru ni. Ond mae edrych ar yr hanes y Nadolig, yr hanes pell ffwrdd yma, fel dwi'n gallu edrych ar adar yn bell i ffwrdd o ran pellter, edrych ar y Nadolig yn bell i ffwrdd o ran amser. Da ni'n gweld sut mae Duw wedi caru ni. Bod hi'n caru ni gymaint bod o wedi rhoi i fab Iesu Grist i ddod i'r byd mwyn yn hachub ni. A dyna pam da ni'n gwneud ffys adeg y Nadolig. Da ni'n rhoi anrhegion, da ni'n addurno'r tŷ achos bod ni'n llawen, nid achos bod ni'n cael dathlu, nid achos bod ni'n cael bwyd neis a cael anrhegion. Da ni'n llawen achos bod ni'n cofio bod Duw wedi'n caru ni, wedi'n cofio ni, a danfon i fab i'r byd mwyn ni. Wel, dwi'n gobeithio byddwch chi'n cael anrhegion neis, anrhegion fyddwch chi'n ei mwynhau diwrnod Dolig, ond hefyd dwi'n gobeithio byddwch chi'n cofio am yr anreg gorau, yr anreg mwyaf un, yr arglwydd Iesu Grist. Ond dwi am roi trein lawr fama yn reit ofalus, achos dwi'n eisiau disgyn unrhyw un ohonyn nhw. Dyna nhw. Rhain yn mynd allan o'r ffordd fanna. Rwan,
I chi'r plant, mae wedi bod yn flwyddyn reit od, ac i ni gyd i ddweud y gwir, mae wedi bod yn flwyddyn ddigon anodd, digon llwm ac anodd i lawer ohono ni. A mae'r gaeaf yn parhau felly yn arbennig i rai fel o'n i'n sôn am yr un teulu yn yn heglwys ni. Ond mae Nadolig yn ein atgoffa ni bod gobaith ar y gorwel. O ran yr amgylchiadau yn y wlad, o ran yr afiechyd Covid-19 yma sydd wedi achosi fod y siop yn gorfod cau a bod ni ddim yn cael crwydro. Wel, y gobaith ydy bod y brechrin, y vaccin yma yn mynd i roi bywyd llawer mwy normal i ni o fewn ychydig o fisoedd. Ond mae neges y Nadolig yn sôn am fwy na vaccin. Mae'n sôn am Dduw yn camu i mewn i euaf ein byd, gan gynnig gobaith yn ei fab Iesu. Felly, da ni am ganu carol. Mae'r carol yma yn y pennill gyntaf yn sôn am euaf oer anodd. Ganol gaeaf noethlwm, cwyn a rhewynt oer, ffrwd a ffrwd mewn cloion llonydd dan y lloer. A wedyn, mae'r ail bennill yn gwneud i ni feddwl am Dduw. Metha nef a deiar gynnwys ein Duw. Cilian twy a darfod pan fydd ef yn lliw. Ond wedyn, ganol gaeaf noethlwm, digon beidu trist i'r arglwydd holl a lleog, Iesu Grist. I ganol yn gaeaf ni, fe gamodd Duw ei hun. Gadwch i ni ganu'r garol yma efo yn gilydd. Wel, gadwch i ni wrando ar air Duw. Yn gynharach, mi sones i am eiriau Gabriel wrth Mair. A dyma Mair yn sôn am berthynas iddi Elizabeth, oedd hefyd yn disgwyl plentyn, mam Ioan Fydyddiwr fydde hi.
Ac felly, dyn ni'n darllen yn Efengyl Luc yr bennod gyntaf, gan ddechrau darllen yn adnod 39. Ar hynny, cychwynnodd Mair, ac aeth ar frys i'r mynydd-dir i un o drefi Jwda. Aeth i dŷ Zacharïas a chyfarch Elisabeth. Pan glywodd hi gyfarchiad Mair, llamodd y plentyn yn ei chroth, a llanwyd Elisabeth ar ysbryd glân, a llefodd a llais uchel. Bendigedig wyt ti ymhlith gwragedd, a bendigedig yw ffrwyth dy groth. Sut ydaeth i'n rhan i fod mam fy arglwydd yn dod ataf? Pan glywais dy lais yn fy nghyfarch, dyma'r plentyn yn fy nghroth yn llamu o orfoledd. Gwyn ei byd, yr hon a gredodd y cyflawnid yr hynna lefarwyd wrthi gan yr arglwydd. Ac meddai Mair, y mae fy enaid yn mawrygu yr arglwydd. A gorfoleddodd fy ysbryd yn niw fy ngwaredwr, am iddo ystyried distadledd ei law forwyn. Oherwydd wele o hyn allan fe'n gelwyr yn wynfydedig gan yr holl genedlaethau. Oherwydd gwnaeth yr hwn sydd nerthol bethau mawr i mi, a sanctaidd yw ei enw ef. Y mae ei drigaredd o genhedlaeth i genhedlaeth i'r rhai sydd yn ei ofni ef. Gwnaeth rymuster a'i fraich, gwasgarodd yr rhai balch eu calon. Tynnodd dywysogion oddi ar ei gorseddau a dyrchafodd yr rhai distadl. Llwythodd yn ewynog a rhoddion, ac anfonodd y cywythogion ymaith yn waglaw. Cynorthwyodd ef Israel ei was, gan ddwyn i gof ei drigaredd, fel y llefarodd wrth ein hynafiaid, ei drigaredd wrth Abraham a'i had yn dra gywydd. Ac arhosodd Mair gyda hi tua 3 mis, ac yna dychwelodd adref. Dyma air yr arglwydd. Gadwch i ni droi at Dduw mewn gweddi. Gadewch i ni weddio. O arglwydd ein Duw a thad ein harglwydd Iesu Grist. Da ni'n diolch yn bod ni'n cael troi ata ti y bore yma o'r newydd mewn gweddi. Gan gredu fod gorsedd gras yn agored i rai fel ni, sydd yn gwybod yn bod ni'n gallu dod yn unig trwy yn harglwydd Iesu Grist ata ti. Da ni'n dod efo'n calonau yn rhyw gymysgfa mawr o arglwydd. Ar y naill llaw, da ni'n gwybod fod yn Nadolig yn amser, da ni fod yn llawenhau. A mae yna gyfarchion a dymuniadau am lawenydd yn cael eu rhoi ym mhob man. Ac eto mae'r amgylchiadau yn ein gwlad ni yn anodd, gyda llawer yn gofidio o'r newydd efo eu cynlluniau wedi difetha a'r pethau oedden nhw'n gobeithio neu ddim yn cael digwydd. A mae yna eraill o arglwydd yn Duw sydd mewn profedigaeth ac mewn tristwch mawr. Ond o Dduw yn tad, da ni'n diolch i ti, na fedrwn ni efallai gael y llawenydd arwynebol hynny sydd yn gallu cael ei gysylltu efo'r Nadolig yn yr un ffordd eleni. Da ni'n diolch bod modd i ni brofi rhyw dangnefedd mawr yn ein calonau, am fod yn gwaredwr wedi henni, bod Crist tywysog heddwch wedi dod i gynnig heddwch calon ac i gynnig y llawenydd dwfn sydd yn dod o fod mewn perthynas iawn efo ti ein tad. Felly diolch i ti eto yn bod ni'n cael edrych yn ôl dros 2000 o flynyddoedd, dros yr amser hir yma, i amser bell yn ôl, pan gymerwyd morwyn ifanc yn Nazareth. A a'r ysbryd glân yn cysgodi drosti, a eithau'n dod yn y fam i'r gair oedd wedi dod yn gnawd yn ddihi. A da ni'n diolch o Dduw'n tad am yr holl gyfle da ni'n gael i ganu carolen, sôn am y seren yn goleo'r ffordd at y baban, am y seryddion yn dod yn bell o'r dwyrain, am y bugeiliau tlawd yn cael cyfle i lawenhau yn y bychan.
A da ni yn cofio ddewn tad fod y gwaredwr wedi dod, nid mwyn aros yn y cryd, ond mwyn tyfu, mwyn rhoi i ni ddoethineb yn ei eiriau, ac mwyn fod yn ffordd i ni yn ôl at ati, trwy gymryd yn beie i'r groes. Lle derbyn yn diolch o ddewn tad am efengil, am newyddion da o lawenydd mawr hwnna fydd i'r holl bobl. Ac wrth ddod, da ni'n gofyn o'r newydd o dad, a wneud i faddau yn beie i ni. A da ni'n gofyn o'r newydd o dad am gymorth i ni fedru troi at ati a cael yn digonedd, nid yn y bwyd, nid yn yr anrhegion na rhaglenni teledu, ond i gael yn digonedd y dyddiau nesaf yma yno ti. Da ni'n cyflwyno i ti, bawb sydd yn cael y dyddiau yma'n arbennig o anodd, y rhai sydd mewn galar. Gan weddio ddewn tad y bydd dy gariad yn dod yn gysur ac yn ofal ac yn dangnefedd iddyn nhw'n nghanol hyn i gyd. Da ni'n gwyddio dros y rhai sydd yn unig gan ofyn o ddewn tad a wneud i fod yn gwmni iddyn nhw. A lle da ni'n cael cyfle helpa ni wybod sut i estyn allan at y rhai y felly. A da ni'n cyflwyno i ti o ddewn tad y rhai sydd yn ofni'r dyfodol, efallai oherwydd afiechyd, efallai oherwydd ansicrwydd gwaith, arglwydd closia atrain, a dangos iddyn nhw fod gynno ti ofal drostyn nhw, a fod gynno ti gynllun ar eu cyfer nhw fydd yn dwyn gogoniant i dy enw di, ond fydd yn fendith i bob un ohono ni. A'r bore yma, wrth i ni fyfyrio yn y gair o dad, gad i ni glywed pethau sydd yn mynd i fod yn gysur ac yn gymorth i ni. Siarad â ni o ddewn tad. Siarad â ni fel yn bod ni yn cael gafel o'r newydd yn y gobau sydd yn Iesu Grist. Clyw ni a derbyn ni o ddewn tad trwy ein harglwydd a'n gwaredwr. Amen. Wel, cyn i ni droi fyfyrio yn y gair, da ni am ganu carol arall. Carol gyfieithwyd gan rai blynyddoedd yn ôl gan rai oedd yn fyfyrwyr yn y brifysgol yng Nghaerdydd. Daeth un o gyfoeth nefoedd byr drwy gariad i wneud ei hun yn dlawd. Chi'n meddwl am y gwahaniaeth mawr rhwng y gair trygwyddol a'r orsedd yn ef a'r seraffiad ni addolio yn dod lawr ac yn cymryd i le ym mhreseb Bethlehem. Ildiau o'r seddfainc, goddef cur, creawdwr y byd a ddaeth mewn cnawd. Daeth un o gyfoeth nefoedd byr drwy gariad i wneud ei hun yn dlawd.
Ydych chi'n mwynhau canu carolau? Un o'r pethau sydd yn anodd eleni ydy bod ni ddim yn cael dod at yn gilydd i ganu fel hyn ynddo. Oherwydd mae caneuon yn bethau sydd yn gwreiddio eu hunain yn y cof. Yn enwedig pan dyn ni yn ifanc. Yn aml, does dim ond rhaid deud un llinell o ryw gan oedden ni'n gyfarwydd â hi pan oedden ni'n yn ifanc, a da ni'n gweld y cyfan. I rai ohono ni wedi byw trwy 60au y ganrif ddwytha. Os na i ddeud, look at all the lonely people. Da chi'n gwybod? Neu, what would you think if I sang out of tune? Neu, when I find myself in times of trouble, Mother Mary comes to me. I ni, da ni'n syth yn ôl yn ieuenctid, dydyn ni. Os da chi'n rhy ifanc i wybod, wel, ewch ar Google a ffeindiwch nhw a mi welwch chi be dwi'n sôn amdano fo. A dyna pam efallai fod geiriau carolau yn gafel ynddo ni ac yn mynd â ni'n syth i ryw le arbennig o deuwch ffyddloniad, neu clywch le'r nef yn seinio'n un, i orwedd mewn preseb. Da ni'n clywed y geiriau ac yn syth. Da ni fel syni yn eistedd mewn sedd esmwyth o flaen y tân, neu falle mynd i'r eglwys ar gyfer i'w gyfarfod plygain ac yn y blaen. Ond heddiw, dwi eisiau ni feddwl am y garol nadolig gyntaf ganwyd erioed. Dar fi ddarllen ni yn gynharach yn Efengyl Luc y benod gyntaf. Da ni'n gwybod y diwn, ond da ni'n gwybod pwy ydy'r awdur. Ac mae'n dechrau yn adnod 46 o'r benod gyntaf yn Efengyl Luc. Mae fy enaid yn mawrygu'r arglwydd, a gorfoleddodd fy ysbryd yn niw fy ngwaredwr. Am iddo ystyried di-stadledd ei lawforwyn. Oherwydd wele o hyn allan fe gelwyr yn wynfydedig gan yr holl genedlaethau. Oherwydd gwnaeth yr hwn sydd nerthol bethau mawr i mi, a sanctaidd yw ei enw ef. Mae'r oedd yn deud y geiriau a falle bydde hyn i canu nhw wedyn, ond oedd hi'n ymweld â'i pherthynas. Dwy wraig mor wahanol ar un olwg, oedd Mair yn ifanc, heb briodi, a ddim yn siŵr a fydde'r briodas yn cael ei chynnal bellach oherwydd ei chyflwr. Oedd y llall yn hen, yn briod, ond yn destun tosturi llawer. Ond mor wahanol oedd y ddwy, oedden nhw'n debyg, achos oedd y ddwy yn disgwyl babi. A gallen ni bron ddychmygu sy'n nhw'n byw heddiw, bydde'r ddwy'n eistedd i lawr af ei gilydd, yn cael paned, yn rhannu profiadau, ac efallai'n setlo i lawr am y noson i wylio ryw ffilm ar Netflix efo'i gilydd. Ond na, mae'n rhywbeth gwahanol ar waith fan yma. Mae Elizabeth yn ei henaint yn ymwybodol fod Duw wedi bod ar waith yn tynnu i chywilydd hi am yr un peth oedd yn ofid calon iddi hi. Yn hen, doedd hi ddim wedi gallu cael plentyn. Ond yn dilyn y sgwrs gafodd ei gŵr efo Gabriel. Mae hi'n disgwyl. A bydd merched ifanc ddim yn edrych arni mewn tosturi bellach. Mae cael tynnu i chywilydd. Ond rwan, mae yna rhywbeth mwy wedi digwydd. Mae Mair wedi dod. A mae Elizabeth yn sylweddoli beth sydd wedi digwydd. Mae hi wedi cael ymweliad gan yr angel Gabriel. A'r plentyn yma yn un mwy rhyfeddol byth. Mae'r plentyn yma Mair yn mynd i gael wedi cael ei genhedlu yn wyrthiol, yn fwy gwyrthiol na phlentyn Elizabeth. Ac wrth i'r ddwy ddod ynghyd, mae calon Mair yn cael ei llenwi a llawenydd a gorfoledd. A mae o'n gorlifo. Efallai bod ni'n cofio gweddi Hannah, pan oedd hithen cael addewid y bydde Samuel yn cael ei eni iddi hi, ond mae Mair rwan yn torri allan mewn can o'r foledd yn ei geiriau hi hunan. Mae fy enaid yn mawrygu neu'n mawrhau yr arglwydd
Y geiriau dyn ni sy'n cael ei adnabod yn y dyddiau ni fel y Magnificat. Be allwn ni weld fan yma? Be mae Mair wedi ei ganfod yn fan yma? Be mae'n ddeud fan yma? A'r peth cyntaf, mae Mair yn sylweddoli bod Duw wedi hystyried hi. Bod Duw wedi meddwl amdani hi. A mae fy enaid yma wrygau'r arglwydd a gorfoleddodd fy ysbryd yn niw fy ngwaredwr am iddo ystyried distadledd ei law forwyn. Rwy'n falle bod distadledd yn rhywai'r diarth i rai. Ond da ni'n gwybod beth oedd yng nghalon Mair. Mae'r cyfieithiadau'n sôn am ei stad isel, low estate. Oedd hi'n ddinod. Oedd hi'n dlawd ac yn arbennig yn wyneb Duw. Oedd hi'n wael. Ei gyfansoddiad yr Unol Daleithiau ddeud, we hold these truths to be self-evident. All men are created equal. Eto, da ni'n gwybod unwaith mae rhywun wedi cael ei geni, wel mae yna wahaniaethau, does, tydi pobl ddim yn gyfartal. Mae yna rai sy'n fwy dawnus nag eraill. Mae yna rai yn anabl. Mae yna rai yn cael ei gwahaniaethu ar sail lliw i croen, neu ar sail i cenedl, ac wrth gwrs ar sail i cyfoeth. Ac felly mae yna bobl o stad uchel yn y gymdeithas, a mae yna bobl o stad isel. Mae'r rhai'n cael ei ystyried yn bwysig ac eraill yn cael ei ystyried yn ddinod, yn ddistadol. Ac yn aml mae'r gwahaniaeth yn cael ei ddangos yn y ffordd na tydi'r rhai isel ddim yn gallu rhannu'r un breintiau na rhannu'r un byd â'r rhai uchel. Meddyliwch, rydw i'n ddinesydd yn nheyrnas y frenhines Elizabeth. Ond tydi Elizabeth ddim yn gwybod amdana i, dwi'n siŵr. Sgen i ddim unrhyw syniad am beth sy'n digwydd i mi na sut fywyd yr ydw i yn ei fyw. Pa fydd hi'n trefnu i dydd, tydi hi ddim yn ystyried, wel, beth sy'n digwydd i Dafydd Job heddiw? Na. Yn wir, di ddim hyd yn oed yn gwybod fy enw i, mae'n debyg. Mae stad uchel hi yn cael ei ddiffinio bron yn y ffaith i bod hi i'w chlaw i mi mewn byd gwahanol i mi, allan o gyrraedd ac allan o gysylltiad efo fi ac efo chi. Ond pan da ni'n troi at Dduw? Wel, does neb o stad uwch na Duw yna. Fo ydy arglwydd yr arglwyddi a brenin y brenhinoedd. Mae o dragwyddoldeb i dragwyddoldeb, uwch lawr holl fy dysawd. A'r cenhedloedd i gyd fel llwch yn ei ddwylo. Rwy'n allwch chi ddychmygu dal llon llaw o lwch a trio gwahaniaethu rhwng un tamed o lwch a tamed arall. Mae Duw gymaint uwch na ni. Ac eto, mae Duw yn ystyried Mair. Mae Duw yn gwybod ei henw hi. Mae'n gwybod ei sefyllfa hi. Mae'n gwybod ei hanes hi. Mae'n gwybod pob peth amdani, ac mae Duw yn meddwl amdani hi. A dyna sut Duw sydd ganddo ni. I fod o mor fawr, i fod o mor ryfeddol, mae Duw yn ystyried i. Mae Duw yn meddwl amdana ti. Mae o a gofal trosto ni. Mae o'n gwybod fy enw i. Mae'n gallu enwi pob un yn yr eglwys yma o Anwen i Caris. Mae'n adnabod pob un ohono ni. Mae'n gwybod sut flwyddyn da ni wedi bod trwyddi eleni. A mae'n gwybod sut flwyddyn sydd o'n blaen ni, y flwyddyn sydd yn dod. Dyma'r Duw rydyn ni'n troi ato fo y bore yma. O, dyna chi gysur, dyna chi gymorth i ni heddiw. Bod ni'n gallu edrych at hwn, y Duw yma, sydd yn ystyried rhywun mor ddistadol, mor ddinod,
A falle dylwn ni ychwanegu rhywun mor anheilwng a Mair. Nawn ni feddwl am hwnna mwy mewn munud, ond da ni gyd mor anheilwng o sylw Duw. Ac eto, mae'n yn ystyried ni. Yr ail beth dwi eisiau i ddeud ydy, mi oedd Duw yn gweithio ym mywyd Mair. Mae Mair ei hunan yn dweud, gwnaeth hwn sydd nerthol bethau mawr i mi. Mae hi yn ei alw fo yn waredwr iddi hi. Yn sicr, mi oedd yna rhywbeth rhyfeddol ac unigryw am y ffordd oedd Duw wedi ymwneud â Mair. Oedd o wedi dewis hi fod yn rhan o'r wyrth fwyaf welwyd erioed. Roedd Duw am gamu i mewn i'r byd. Y byd roedd o wedi greu. Roedd y gair trwy'r hwn y crewyd pob peth yn mynd i gael ei greu rywsut yng nghorff Mair. Hi oedd y llestr trwy'r hwn yr oedd y mab tragweddol yn dod yn fab y dyn. A na ryw ddirgelwch am hyn. Ac efallai y gallwn ni ddeall i ryw raddau ffordd mae'r eglwys babyddol wedi dymuno gwneud yn fawr o Mair. Maen nhw wedi meddwl, wel rhaid bod Mair yn rhywun arbennig i Dduw fod wedi dewis hi. A maen nhw wedi dyfeisio pob math o athrawieithau amdani sydd ddim i'w cael yn y Beibl. Ond chi'n gweld, nid y ffaith fod Mair yn arbennig oedd yn gyfrifol am fod Duw wedi dewis hi. Y ffaith fod Duw wedi dewis hi oedd yn ei gwneud hi yn arbennig. A mi Dduw symud a gweithio yn ei bywyd, dyna pam y gallai hi ddeud, o hyn allan fe'n gelwyr yn wynfydedig gan yr holl genedlaethau. Chi'n gweld, i ni, mae pob babi yn edrych fel gwyrth i'w rieni. Ond trefn naturiol sydd yn golygu fod plant yn cael ei geni. Da ni wedi dod i ddeall gymaint am wyddoniaeth erbyn hyn, fel y bod ni'n gallu olrhain sut mae'r genynau'n cael ei trefnu yn y gell fach sy'n tyfu'n berson cyflawn. Mae'n rhyfeddol, ond trefn natur ydy hwnna. Ond yn hanes Mair, oedd yna ymyrryd dwyfol. Oedd Gabriel wedi dweud pan oedd Mair ddim yn deall, daw'r ysbryd glân arnat, a bydd nerth y goruchaf yn dy gysgodi. Pam bod Duw wedi gwneud hyn i Mair? Pam i fod o wedi dewis dod a gwneud hi yn fam i'r gair tragweddol? Am i fod o'n rasol. Am i fod o'n rasol. Chi'n cofio geiriau cyntaf Gabriel wrthi. Henffych well tydi yr rhoddodd Duw ei ffafr iddi. Neu mae'r hen gyfeithiad yn dweud, yr un yr rhoddodd Duw ei ras. Gras. Gras ydy bendithion na da ni ddim yn ei heiddi. Rhywbeth sydd yn dod ar wyth ar ffaith bod ni'n anheilwng. A dwi'n siŵr o holl weithredoedd Duw, mae dyma'r weithred oedd yn synu Gabriel, oedd o'n, os ga i ddweud, mi fydde fo'n mind-boggler i Gabriel. Chi'n gweld, ar un olog, pan oedd Gabriel yn edrych ar y ddaear, be oedd yn gweld? Pobl, oedd bob un ohonyn nhw yn droseddwyr. Rhai wedi camu allan o lwybr i fuddod i Dduw. Oedd o'n sefyll ger bron gorsedd Duw yn ei weld yn ei ogoniant. A dyma'r creaduriaid bach yma'n cropian dros wyneb y ddaear am ychydig flynyddoedd. Mor ddibrys o'i crewr, mor ddibrys o'r goruchaf. Ac eto dyma Duw yn dewis un ohono ni i fod yn llestr iddo fo ddod i'n byd. A dyma newyddion da ar Nadolig. Y newyddion da i bob un ohono ni, ydych chi'n gweld. Tydi Duw ddim yn aros ymhell
Emmanuel ydy o, Duw gyda ni, a mae am ddod i weithio yn bywydau ni. Ddim, efallai, yn yr un ffordd ac y gnaeth efo Mair i ddechrau. Ac eto, mae Duw yn dod i weithio yn bywydau ni trwy'r ysbryd glân. A sylwch, gweithio ynddo ni yr ydw i yn ei ddeud. Mae yna rai pobl sy'n gweithio yn bywyd ni mewn rhyw ffordd allanol. Os ydy'r car wedi torri lawr, mae'n ei gymryd y car i'r garage, a fydd y mecanic yn trwsio'r car, a fydd o wedi gweithio yn y mywyd i, a fyddai'n gallu defnyddio'r car unwaith eto i deithio i ble bynnag dwi eisiau, pan fydd rheolau y llywodraeth yn newid. Ond mae yna rai pobl sy'n gweithio mewn ffordd agosach yn bywydau ni. Enghraifft, pan da ni'n priodi. Pan da ni'n priodi, da ni'n dod at rhywun a da ni'n rhannu'n bywyd efo nhw. Da ni'n rhannu profiadau efo nhw. Mae nhw yn dylanwadu arno ni, a maen nhw'n gweithio arno ni mewn ffordd llawer iawn mwy na'r mecanic yn y garage. Ond mae Duw yn gwneud mwy na hynny hyd yn oed. Chi'n cofio beth ydoedd Iesu wrth y disgyblion? Fe oedd yna fi naim tad ac fe rydd ef i chi eiriolwr arall i fod gyda chi am byth, ysbryd y gwirionedd. Nath o addo'r ysbryd glân. Gyda chi yma'n aros, ac yno chwi y bydd ef. Dyma'r hyn sydd yn wir am bob un sydd wedi credu yn yr arglwydd Iesu. Mae'r ysbryd glân yn dod i fyw ynddo ni, gan roi calon newydd i ni ac ysbryd newydd o'n mewn. Os oedd Mair yn gallu dweud, gwnaeth yr hwn sydd yn nerthol bethau mawr i mi, mae pob un sydd yn credu yn yr arglwydd Iesu Grist yn gallu dweud, gwnaeth Duw bethau mawr i mi. Dyma fo'n dod ata i bechadur, a dyma fo yn achub i, dyma fo'n yngwaredu fi, dyma fo'n adfer y berthynas yng nghdau a fo i hynna'n. Mae wedi dod i fyw yn fy nghalon i trwy i'r ras. Felly dyna'r ail beth. Mi oedd Duw wedi ystyried Mair, a mi oedd Duw wedi gweithio y mywyd Mair. Peth nesaf dwi am geisio sôn amdano fo, jyst yn fyr, ydy am ymateb Mair i hynna'n. Mi oedd Mair yn mawrygu Duw. Oedd hi'n gwneud yn fawr o Dduw, neu oedd hi'n gwneud Duw yn fawr, os gafon ni roed o yn y ffordd yna. Mae'n dechrau chan o fawl efo'r geiriau, a mae fy enaid yn mawrygu yr arglwydd. Mae'n cyfaddau fod Duw wedi mynd yn fawr iawn yn ei golwg. Rwan, gadwch chi ni feddwl am funud am hyn. Yn y cymdeithas ni, fel o'n i'n dweud, tydi pawb ddim yn gyfartal. Mae yna rhyw syniad gynddon ni bod yna rai bobl uwch na ni, bod enghraifft, mae'r celebrities, ma nhw'n bobl arbennig. Ond ydych chi'n gwybod, sy'n nhw'n dod i'ch cartref chi, as chi'n byw efo nhw am ychydig, mae debyg byddech chi'n ffeindio fod pob un ohonyn nhw yn ddigon cyffredin, falle bod ganddyn nhw rhyw ddawn neu rhywbeth sydd wedi gwneud nhw'n enwog, ond yn y bôn, tebyg iawn i chi a fi, ydy pob un o'r mwyaf dinod yn y gymdeithas i'r mwyaf pwysig. Da ni gyd yn debyg familiarity breeds contempt, medd y Sais, a pan mae pobl yn dod yn agos, rywsut maen nhw'n dod yn llai. Ond pan mae Duw yn closio at Mair, mae ymateb i'n wahanol. Mae'n dod i weld bod wedi dod yn fwy, bod wedi dod yn rhyfeddol, bod wedi dod yn ddiw y tu hwnt i'r hyn yr oedd hi erioed wedi i ddychmygu. A dwi ddim yn siŵr os oedd hi'n sylweddoli arwydd y cad ei geiriau. Gwnaeth yr hwn sydd nerthol bethau mawr i mi, a sanctaidd yw ei enw ef.
Mae'r gair sanctaidd yma'n golygu bod o ar wahân. I fod o wedi dod yn agos, mae o'n wahanol, mae o ar wahân, mae o'n fwy. Mae'n fwy gwahanol nad oedd i erioed wedi ei ystyried. A mi oedd yn parhau felly. A mae hyn yn beth rhyfeddol. Mae beth rhyfeddol pan ydych chi'n meddwl am y math o fyd da ni'n byw ynddo fo. Chi'n gweld, o Dyw'n dod fewn i fyd aflan. A pan da ni'n dod i gysylltiad â rhywbeth aflan, mae o'n dylanwadu arno ni, tydi? Pan da ni'n dod i gysylltiad â rhywbeth llwgwr, da ni'n cael yn llygru. Enghraifft, pan ydych chi'n meddwl mor ofalus ydych chi'r dyddiau yma'n golchi'ch dwylo, yn gwisgo masgiau, cymryd yr holl ofal efo osgoi Covid. Wel, ydych chi'n gwybod, os ydych chi'n gysylltiad â rhywun sydd yfo'r afiechyd yma, wel, falle byddwch chi'n ei gael o, a falle bydd o'n dylanwadu arnoch chi mewn ffordd ofnadwy. Da ni'n cael yn llygru pan da ni'n dod yn agos at rhywbeth fel yna. Ond mae wir nid jyst am afiechyd, mae'n wir yn foesol hefyd. Pan da ni ymresenoldeb yr hyn sydd yn anfoesol, yn groes i ewyllus Duw, mae yn dylanwadu arno ni. Os da ni'n gweld rhyw ffilm ar y teledu sydd yn mynd ar hyd rhyw lwybr anfoesol, gweitha'r modd mae'r llun wedi argraffu ar yn meddwl ni, a mae'n aros efo ni, a mae'n chwarae ar yn meddwl ni. A felly pan da ni'n dod i gysylltiad â phechaduriaid eraill, maen nhw'n dylanwadu arno ni, a da ni'n dylanwadu arnyn nhw, a da ni'n cael yn sbwylio fwy rywsut trwy'r hyn da ni'n ei wneud. Ond nid felly mae'r gair ddaeth yn gnawd. Nid felly y digwyddodd hi efo yr arglwydd Iesu Grist. Ym rhesenoldeb Duw, does dim posib i dywyllwch bara. Goleuni yw Duw, ac nid oes ynddo ddim tywyllwch. Wel, sut oedd Iesu'n gallu dod i'r byd a peidio cael ei lygru fel chi a fi? Wel, yn gyntaf, oedd e wedi ei genhedlu yn wyrthiol yn doedd. Da ni, meddai Pedr, yn etifeddu natur lygredig oddi wrth yn rhieni. Ond oedd Crist wedi genhedlu'n wyrthiol. Yr ysbryd glân oedd y cysylltiad hwnnw efo y natur bechadurus da ni'n pasio ymlaen o un i'r llall. Y cysylltiad hwnnw wedi ei dorri. Felly, oedd Crist yn gallu byw yn y byd yma heb gael ei lygru i fod o yn sicr wedi cael ei demtio. Fe gafodd o'i demtio ar un funud a phob un ohono ni, ond nath o ddim rhoi mewn un waith. Ond yn ail, iddo trwy fywyd, garu Duw o fo'i holl galon. Ac iddo trwy fywyd, garu i gyddyn fel fo ei hunan. Fe ddoth i farw. Fe ddoth i wynebu cosb pechod, cyflog pechod. A dyna pam fod Mair yn gallu deud fod Duw yn waredwr iddi hi. Y mae idrigaredd o genhedlaeth i genhedlaeth i rai sy'n ei ofni ef, meddai hi. Dod i farw nath Iesu, i farw y farwolaeth yr ydw i, ar ydych chi yn ei heiddi. A mae'n sôn am y rhai sydd yn ofni Duw, y rhai sydd yn cymryd Duw o ddifri, y rhai sydd yn ystyried Duw ac yn sylweddoli bod y Duw sanctaidd yma yn casau'r pechod da ni yn ei gyflawni. A mae'n deud, llwythog yn ewynog a rhoddion ac anfonodd y cyfoethogion ymaith yn waglaw. Mae'n rai bobl sydd yn meddwl bod nhw yn gyfoethog yn ysbrydol, bod ganddyn nhw ddigon a fod Duw mynd i derbyn nhw achos bod nhw'n ddigon da. A mae Duw yn ei gyrru nhw ymaith yn waglaw. Achos tydyn nhw ddim yn
Does a neb ohono ni ddigon da. Llwysodd yn ywynog a rhoddion. Chi cofio'r arglwydd yn sôn am yr rhaid yn wynu byd, yr rhaid yn newynu a sychedu am gyfiawnder. Yn ewynog. Yn newynu am bod ni iawn efo Duw, yn newynu am brofi maddeuant Duw, yn newynu am gael tangnefedd dwfn yn ei calonau efo ei crewr. Be di'n golwg ni ar Dduw heddiw? Dyma'r Duw, sydd ar un olwg mor fawr fel na all y bydysawd i gyd i gynnwyso. Ond dyma'r Duw sydd yn dangos i fawredd trwy ddod i'n plis ni, byw yn plis ni, cymryd yn baich ar ei gefn ei hun, a marw trosto ni. Ydyn ni'n gweld nid yn cyfiawnder a'n mawredd ni yn Nadolig hwn, ond i fawredd yr un o'r weddodd yn y cryd, lyfuriodd yng ngweithdy'r Saer yn Nazareth, ac y ganiataodd gael ei gloi i lawr ar groes yn lle ni, cyn atgyfodi'r trydydd dydd. I gyd mwyn yn glanhau ni oddi wrth yn beau a'n pechodau a'n dod â ni nôl at Dduw. Os da ni'n gweld hwn, yna fel Mair mi fyddwn ni yn canu. Fenaid, can, mawr ha yr arglwydd Dduw. Bydd lawen yn ddod â waredwr yw. Dyma fydd yn gwneud y Nadolig yma'n un llawen i ni. Na, tydi Nadolig ddim wedi ganslo. Mae e mor real, mae e mor ogoneddus, mae e mor rhyfeddol ac erioed. Gadwch i ni ganu efo'n gilydd. Yr aralleidiad yma, yr aralleidiad hyfryd yma naid o'r Magnificant. Fenaid, can, mawr ha yr arglwydd Dduw. Bydd lawen ynddo, dy waredwr yw, yn nerthol i o'r wnaeth bethau mawr i Mair, am iddi gredu yn ei sanctaidd air. On
Diolch yn fawr i chi am ymuno efo ni y bore yma, gobeithio i rywfaint o lawenydd yn Nadolig gyffwrdd eich calon chi. Cofiwch, da ni yma ar eich cyfer chi, felly cofiwch gysylltu os ydych chi yn dymuno. Yn y cyfamser prynhawn yma am 3:00 mae yna awr i blant yn cael ei ddarlledu. Mi fedrwch chi ffeindio hwn trwy gysylltu a safle we y Mudiad Efengelaidd Cymru. A mae hon yn awr ddifyr lle bydd yna lot o hwyl a bydd yna neges hyfryd am ddathlu'r Nadolig yn yr awr yna. A wedyn am 5:00 carolau yng Ngoleg Canwyll. Dowch yn ôl i'n safle ni i chwilio amdano ni, a fyddwn ni wrth yn bodd yn cael eich cwmni chi. A'r sil nesaf, os fydd Dyw'n caniatáu, mi fyddwn ni eto yn darlledu efo rhywun arall yn pregethu. Mi fydd Steffan yn pregethu bore sil nesaf yma. Wel, gadewch i ni roi'n hunain yng ngofal yr arglwydd. Boed i ras ein harglwydd Iesu Grist, ac i gariad Duw ein tad, ac i gymdeithas yr Ysbryd Glân, fod yn realiti i bob un ohono ni wrth i ni yn Nadolig hwn gael y cyfle o'r newydd i roi yn ffydd yn yr un ddoth i'n plith yn mwyn ni. Amen. Nadolig llawen a bendithiol i bob un ohonoch chi. Amen.